Yawbae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Iqnan khawf tiqpov muiq-eu arnan sheuq-anr, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer bidaef keuv naeqlaf-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae mae. Aqjeq coer ni ja mir-a. Gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khawf yawmuiq jawrshar dovluf taef laer jan ma. Yawmuiq jawrshar maqdov-eu baqdanae, nargawr lavsav luf-eu gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khawf, aryamq tsaq ngae yawkawr ma-aer taqler beular luf-ur laer guiqlanq sharcaw ma. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr jawr nar-awq narhaq luf-eu gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khawf guiqlanq huiqdui dui mir-a. Nawmaf yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Khoertaef maqngeur, Yeqsur Kali myavpyawq-anr haw nae guiqlanq sharcaw naeqlaf-eu deuq-anr maqaer, ghaq caw bif naeqlaf-eu deuq-anr maqaer, ngaq nae ngaeq-eu tmr-euq video deuq tiqtiv shaer naeq-eu deuq-anr maqaer, guiqlanq huiqdui dui mir-a. Nawmaf yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Iqnan khawf Sanqpaq Miqyaer aryamq biflaf-euq mirnae aqduimaf Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq tiqghaq lof-aer par dzawgeuf kar-eu. Iqnan dzawgeuf-eu garkawv uqdzan nga taq laer ngeur nar, yawqha-euq iqbax yawqha mawrnya lar-eu daefzir laer dzawgeuf ma arlawr. Heulof-aer ngaejawr-aq, tsawrhaq ghawqmya ghaq ngar iqbax maqanr laer aer mae arlawr. Ngar iqbax maqanr, ngar iqbax maqanr laer taef-aer mae tsawrhaq ghawqmya ghaq arlawr. Aqduimaf Miqyaer-euq Jarlif-anr tiqghaq lof haw kar-eu. Irsaqyar yawhuiq 6 yawzaq 1-anr nae 7 lafkhoer anr-eu garkawv-anr dzawgeuf ma arlawr. Aqduimaf gar Irsaqyar yawhuiq 6 yawzaq 1-anr nae 7 lafkhoer anr-eu garkawv-anr tafler-awr dzawgeuf ma. Ngar mqpar gui ma. Aqyuif nyir deuq guigui-aer dzawgeuf-eu. Aqkaq-euq Jarlif-anr hawr-eu Manq Jarlif-anr jawr boftaq laer nawr-aq, ngar yawduq duq laer maqhaw caer-aq. Aerkhawf iqnan ngar Manq Jarlif-anr ghoe nae ngaeq ma de. Yawzaq 1-anr jawr boftaq nga laer ngeur nar, Sanqpaq Awrzi shir ngae khof laer boftaq mae arlawr. Awrzi mir aqnersar yawdawr nirduiq laer. Sanqpaq Awrzi shir ngae khof, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq sanqpaq aqsurghaq bi uvlanr lar paq ngeur nga laer khanqlanr luf mae arlawr. Noeqzanq luf mae arlawr. Nuima cawv luf mae arlawr. Khoerngae, Irsaqyar mr-anr ghawrleur haw ngae-aq, mq khoertav byacaevni Miqyaer nae panmaeq-eu jeq-anr yawf yamawr-euq mae arlawr. Aqyawf aqjox yamawr-euq nga laer ngeur nar, huiqdui gordui dui-eu jawrduq-anr Sanqpaq Miqyaer-euq nuirmanq manqma jav gar mawr-euq mae arlawr. Huiqdui gordui dui-eu jawrduq-anr Sanqpaq Miqyaer-euq nuirmanq manqma jav gar mawr nae, uqduq tanqnymr-anr tafler-euq keuka dawqtawvluf aqyawf hawmawr jir-euq mae arlawr. Khoerngae mqtav ghaqkhaer tiqdeuq, kanrkeq taqmaq taqlar laer aer mae arlawr. Manq nar arlawr, aqkaq gar nar aqjox aertaq maqsiq. Mqtav ghaqkhaer heujeq-anr aqkaq-euq Jarlif-anr nar aqjox aertaq maqsiq. Aqyuif nyir deuq gui nae dzawgeuf-awq. Kanrkeq taqmaq taqlar laer aer mae arlawr. Heujeq nga taq laer ngeur nar, Sanqpaq Miqyaer-euq nuirmanq manqma-euq jawqjawq-aer, yawyaw-aer, yawmuiq yawshawr mae, yawmuiq yawshawr mae laer aer aer yaw mae jeq arlawr. Miqyaer-aq yawmuiq yawshawr mae, Miqyaer-aq yawmuiq yawshawr mae, Miqyaer-aq yawmuiq yawshawr mae laer aer yaw mae jeq arlawr. Mqtav ghaqkhaer heudeuq nga taq ngeur nar, aqdanr kof danr cof-eu mae laer aertaq-euq mae arlawr. Miqyaer-aq yawmuiq yawshawr mae laer aqduimaf tiqnan-anr myavpov aer aer coer le nyir deuq. Mqtav ghaqkhaer kanrkeq taqmaq taqlar laer aer-eu heujeq-aq, tiqjawr-iq maqnaqler ni Miqyaer-aq yawmuiq yawshawr mae laer aerluf mae arlawr. Tawrma-iq Miqyaer-aq aqdir aqmar muiq-eu shawr-eu Miqyaer pyeuf mae arlawr. Aqmeq. Khoerngae Sanqpaq Miqyaer mqtav ghaqkhaer aqdanr kof danr cof-eu deuq yawyaw-aer yawluf ngae, heugar yawzaq 1-anr nae 5 lafkhoer gui-eu ngaejawr-aq, aqjox yamawr-eu nga laer ngeur nar, Irsaqyar heulof-aer aer-eu mae. Tsawrhaqzaq, Irsaqyar nar tsawrhaqzaq nae ghae nar Miqyaer-anr bae mawr-eu maqgeur-a. Shaqdui zanqdui dui-eu tsawrhaq, yawbo-eu tsawrhaq pyeuf mae arlawr. Irsaqyar aqcawq lof tsawrganr jawrgor-euq tsawrhaq maqngeur-a. Aqcawq lof bawr-aer za-euq tsawrhaq maqngeur-a. Aqcawq lof khanqsaer jav-eu tsawrhaq maqngeur-a. Aqcawq lof-aer aqlaf taqmeur za-euq tsawrhaq maqngeur-a. Aerkhawf Sanqpaq Miqyaer-euq baoq yawshaef khanqsaer teu mirtsaq-anr keuv bya keuvle ghae mae arlawr. Irsaqyar ghawrleur haw ngae arlawr. Khoer ghawrleur haw ngaejawr-aq, or, Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi Miqdzaq khawf nyaev duidui, yawshaef khawf dov duidui arlawq. Khoerngae yawzaq ngaq-anr haeq gar larkeuv ngae, Irsaqyar aqjox ngaeqlar-euq nga ngeur nar, or laer, ngar beu laer aer-eu mae arlawq. Ngar beu arpoeq teq duidui-eu tsawrhaq tiq ghaq pyeuf khawf, ngar beu byawf duidui-eu tsawrhaq tiq ghaq, iqbax huiq duidui-eu tsawrhaq tiq ghaq pyeuf khawf, huiqdui gor duidui-eu Miqyaer-anr ngaq-euq myavnuiv nae yamawr shaw-eu mir-a laer aer-eu mae arlawq. Aqyawf heulof-aer aerluf ngae, mqtav ghaqkhaer tiq ghaq mq khoertav Miqyaer-euq nuirmanq manqma-anr nae, miqdzaq miqjiv tiqjiv ci-awr nae oe-awr nae, Irsaqyar-euq maeqboeq bae tanq mae. Irsaqyar-euq maeqboeq bae miqdzaq miqjiv nae tanq-awr nae, muiqlar shawrlar-awq laer aernaeq mae arlawq. Khoerngae povjawr-aq, Sanqpaq Miqyaer Irsaqyar-euq maeqboeq-anr mqtav ghaqkhaer-anr ghoe-awr, miqdzaq miqjiv tiqjiv ci-awr nae tanq ghae ngae, muiqlar shawrlar ghaq mae laer aernaeq mae arlawq. Nawq-euq iqbax dawqtawvluf ngar yurdzae jir-euq ma laer, nawq-euq iqbax dawqtawvluf-anr ngar pyaeqnaeq jir-euq ma laer Sanqpaq Miqyaer ngaeqle-euq mae. Garkawv heu lafkhoer aqduimaf hawngae, yawqha-euq iqbax yawqha mawrnya lar-eu laer aer-eu teu maqawq nga nyir deuq. Irsaqyar nar yawqha-euq iqbax yawqha mawrnya lar-euq tiq ghaq pyeuf nga. Muiq-eu shawr-eu Miqyaer-anr tanqpuq ngaejawr-aq, or, ngar beu iqbax anr-eu tsawrhaq lawr nga lawr. Ngar beu ngaq maeqboeq beu yawjawf lawr nya lawr. Aqcawq-anr jabu jadoer-eu tsawrhaq lawr nya lawr. Aqcawq-anr ngaeqdoer-eu tsawrhaq lawr nya lawr. Heulof hawmawr lar nae aqyawf jawr-eu jawqjawq-aer aqyawf par haw ghae ngae-aq, aqyawf jawr-eu cawqcawq-aer jawr-eu tsawrhaq deuq khawf maeqboeq yawjawf taef, aqcawq-anr jabu jadoer-eu tsawrhaq taef-aer ghae gar mawr-euq mae. Or, ngar beu laer aer mae arlawq Irsaqyar. Ngar heunav nav-aer par jawf-eu lof-aer, maeqboeq yawjawf taef-aer ghae-eu tsawrhaq deuq ghanrcae ngar jawrluf lawr nya lawr laer siqler-euq mae. Gaq-eu nyir deuq, iqnan aqdui-eu daefzir lafkhoer yawqha-euq iqbax yawqha mawrnya lar-eu daefzir pyeuf-eu aer maqawq-a. Iqnan tsawrhaq ghawqmya ghaq aqcawq-anr jabu jadoer-eu deuq naeq-aer taef-aer ghoe mawf-euq mae. Aqcawq-anr jabu jadoer-eu deuq naeq-aer taef-aer gawf mawf-euq mae. Aqcawq-anr jabu jadoer-eu aqgeu nymr-anr nga laer ghoer uiq mawf-eu mae. Khoerlof-aer gar uiqluf nya nga laer yawr yawf mawrlar-euq mae arlawq Irsaqyar. Yawqha-euq iqbax yawqha mawrnya lar ngae nan, Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr iqbax pyaeqnaeq laf mae arlawq. Aqmeq. Yawqha-euq iqbax yawqha maqmawr nya lar-eu keuv, aqcawq-anr jabu jadoer-eu tsawrhaq naeq-aer khar keuv-eu khoerkeuvni, yawqha iqbax yawqha maqmawr nya lar. Yawqha iqbax yawqha maqmawr nya lar khoerkeuvni, Sanqpaq Miqyaer iqbax maqpyaeqnaeq nya nga. Jarlif-anr heudeuq-anr ghoe nae jale de nyir deuq-eu de, yawqgar yawq maqghoe de. Kae nymq-mr tiq-aer nar yawqgar yawq ghoe ma. Iqnan tsawrhaqzaq deuq-aq ngar iqbax maqanr laer aer mae arlawq. 1 Yorhaq yawhuiq 1 yawzaq 8-anr hawngae jawr-aq, aqjox boftaq nga laer ngeur nar, ngar iqbax maqanr laer aer-eu tsawrhaq nar, yawqha yawqha jaqmyawf myawf-eu mae laer aer-eu mae arlawq. Yawqha yawqha jaqmyawf myawf-eu tsawrhaq mirnae, aqyawf lafkhoer yawtsaq-eu dawrjeq tiqpawf-iq maqanr laer aer-eu mae. Ngar iqbax maqanr laer aer-eu tsawrhaq tiqghaq nav jawr ma lor-euq nyir deuq, yawqha yawqha ngar iqbax maqanr laer aer-eu, ngar iqbax maqanr laer noeq-eu jawr ma lor. 1 Yorhaq yawhuiq 1 yawzaq 10-anr par hawsher, ngar iqbax tiqjawr maqmr haw-aq laer aer-eu deuq nga taq ngeur nar, Miqyaer-anr yawqha yawqha jaqmyawf myawf-eu uqtaf, Miqyaer-anr iqbax taq-euq mae laer boftaq-euq mae arlawq. Maqanr Jarlif ghoe nae ngaeq jeq pyeuf ma de. Aqkaq Jarlif-anr jir tsaq dur. Yawqha-euq iqbax yawqha mawrnya lar-eu daefzir pyeuf ngaejawr-aq, Sanqpaq Miqyaer, Yawsanr Miqyaer-euq miqdzaq-anr ghoe-awr nae aqdui-anr tsiqshawr naeqlaf mae arlawq. Aqmeq. Irsaqyar-anr nga taq laer ngeur nar-aq, mq khoertav Miqyaer-euq nuirmanq maeqshi jav-eu miqdzaq cawqbu tiq hmq-anr nae, civnyawv nae yur-anr miqdzaq miqjiv tiqjiv ci-awr nae Irsaqyar-euq maeqboeq-aer tanq mae. Aqcawq-anr jabu jadoer-eu tsawrhaq, aqcawq-anr jabu jadoer-eu tsawrhaq-euq daefzir-anr nae, aqcawq-anr jabu jadoer-eu tsawrhaq maqpyeuf-aer, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqmaeq-eu saqlaq pyeuflarni, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqmaeq-eu tsawrhaq pyeuflarni, maeqboeq-anr tsiqshawr naeq-euq mae. Arlawq, aqmeq. Aqdui daefzir lafkhoer jir aqcawq-anr jadoer-eu tsawrhaq lafkhoer keuqlof-eu siqlaf, aqcawq-anr aerdoer-eu tsawrhaq lafkhoer keuqlof-eu siqlaf, aqcawq-anr naqgha-eu tsawrhaq lafkhoer keuqlof-eu siqlaf. Khoerlof-aer keuqlof-eu nar, yawqha iqbax yawqha maqmawr nya lar-aq siq. Yawqha iqbax yawqha maqmawr nya lar khoerkeuvni, Sanqpaq Miqyaer khoerghaq-euq iqbax-anr maqpyaeqnaeq nya. Khoerghaq-euq iqbax-anr maqtsiqshawr naeq nya. Khoerngae povjawr-aq, Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi Irsaqyar shawrlar shawr. Shawrlar-euq mirnae Sanqpaq Miqyaer Irsaqyar-anr tserdov-euq mae. Irsaqyar-anr tserdov-awr nae Irsaqyar-anr zmq mae. Arlawq, aqmeq. Yawqha-euq iqbax yawqha mawrnya lar-eu tsawrhaq-anr Sanqpaq Miqyaer iqbax pyaeqnaeq-eu uqtaf, yawqha iqbax yawqha mawrnya lar-euq tsawrhaq deuq-anr Sanqpaq Miqyaer tserdov-eu mae. Yawqha iqbax yawqha mawrnya lar-eu tsawrhaq deuq-anr Sanqpaq Miqyaer zmq mae arlawq. Aqmeq. Yawzaq yaef-anr aqduimaf haw ngaejawr-aq, ngaq-euq gharduq aqsurghaq maeq-ir paq ngeur nga laer Sanqpaq Miqyaer aer ngae, ngar ir ma Sanqpaq-or, ngar jawr ma ngaq-anr khaer-awq laer Irsaqyar aer-eu mae arlawq. Arhu dzeurlar ngae aqcawq-anr ja bu ja doer-euq tsawrhaq pyeuf khawf, arhu aqcawq-anr ja bu ja doer-euq, aqcawq-anr yaeqbawq-aer ngaeq-euq tsawrhaq pyeuf khawf, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqmaeq-eu saqlaq lor keuvler-euq gar yamawr mae arlawq. Sharnoeq-awr sher nyir deuq, pawqlawrpae Irsaqyar-anr Sanqpaq Miqyaer nae zmq-eu, Yeqsur maqdaef le-euq siq khoer 500 khof aerghaqni ka ngae baqdanae Yeqsur daefle-eu garkawv dawqtawvluf, yawjeq Irsaqyar nae maeqtaq-euq mae. Yeqsur Kali lafyaq khoertav maqkamr shir khoer, Yeqsur maqdaef le minav-aer baqdanae, Yeqsur Kali aqdui-euq gharduq lafyaq-anr kamr shir-eu garkawv, aqdui-euq iqbax yapi dzae-euq garkawv dawqtawvluf, Irsaqyar nae maeqtaq-euq mae arlawq. Aqduimaf yawnymr nymr laer dzawgeuf ngae, aqjox ya dzawgeuf paq nga. Nyiq jan ngae ngaejawr-aq, yawqha-euq iqbax yawqha mawrnya lar-eu daefzir pyeuf-eu tsawrhaq-anr Sanqpaq Miqyaer nuikhanr shir-eu mae. Yawqha-euq iqbax yawqha mawrnya lar-eu tsawrhaq deuq-anr Sanqpaq Miqyaer iqbax pyaeqnaeq-eu mae. Yawqha iqbax yawqha mawrnya lar-eu tsawrhaq deuq-anr Sanqpaq Miqyaer aqyawf iqbax tsiqshawr naeq-euq mae. Yawqha iqbax yawqha mawrnya lar-eu tsawrhaq deuq-anr Sanqpaq Miqyaer tserdov-eu mae. Yawqha iqbax yawqha mawrnya lar-euq tsawrhaq deuq-anr Sanqpaq Miqyaer zmq mae arlawq. Aqmeq. Tov mar-iq, ngar iqbax maqanr laer aerluf-eu deuq, yawqha yawqha sharnoeq kar-eu. Ngar iqbax maqanr laer aerluf deuq, aqduimaf yawqha yawqha pyaevtser kar-eu. Yagaq Miqyaer dawqkawq baqdanae yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.